Բարի իրիկուն, տիկիններ, ինչպէ՞ս էք։ Բարի իրիկուն։ Այսօր, լաւ, լաւ։ Այսօր հին եւ նոր նիւթեր ունենք։ Այսինքն, միշտ նոյն նիւթն է, որ կը կրկնենք կոր, բայց ամէն անգամ տարբեր դիտանկիւնէ դիտուած։ Ուրեմն մենք մեր կեանքի մէջ ի՞նչ կը զգանք, այսինքն ընդհանրապէս ժողովուրդը ի՞նչ կը զգայ, կը զգայ, որ ես կ'ապրիմ որ աս կեանքը եւ ինծի հետ որոշ դէպքեր կը պատահին որ, եւ ես այդ դէպքերուն, ինչ կ'ըսեն, victim, այսինքն զոհ, զոհ։ Զոհն եմ, այո։ Օրինակի համար, ասենք թէ Լիբանանի մէջ պարագաները, պատերազմը, economic collapse-ը, ինչ գիտեմ ինչ, ամէն ինչ կը պատահի, որ ես ալ victim-ն եմ, զոհն եմ։ Բայց իրականութեան մէջ անանկ չէ։ Երբ որ դուք ձեր միտքը փոխէք եւ տեսնէք, որ դուք էք պատասխանատուն ձեր կեանքին, առօրեային, այն ժամանակ զոհ ըլլալու գաղափարը մէկ կողմ կը դնէք եւ կը տեսնէք, որ ամէն ինչ կը փոխուի որ, եւ ամէն ինչ ձեր ուզածին պէս կ'ըլլայ։ Okay։ Ուրեմն ամենակարեւոր կէտերէն մէկը ատ է, որ այլեւս մենք զոհ չենք։ Okay, մենք կ'ապրինք կոր եւ մենք մեր առօրեան մեր ձեռքովը կը շինենք։ Okay։ Ուրեմն, երկրորդ կէտը, որ քանի անգամ նիւթը եղաւ, հարցուեցաւ, օրինակ, Նայիրին հարցուց անցեալ անգամ, որ մէկը սխալ բան մը ըսած է եւ ինքը շատ նեղուած է, ջղայնացած է, բայց reaction չէ տուած։ Ուրեմն ես ըսի, որ okay, շատ լաւ է reaction չի տալը, բայց ամենալաւը այդ է, որ երբ որ մենք իրականութեան մէջ, մեր հոգիին մէջ ալ reaction չենք տար։ Ինչ ըսել է, ըսենք թէ մէկը շատ ինքնավստահ է, ինքն իրմէ շատ վստահ է, որ ինքը լաւ անձ մըն է, սխալ չգործեց, ըսենք թէ որոշ պարագայի մը, գիտէ զանազանել լաւը գէշէն եւ այլն, մէկը որ ինքնավստահ է, ըսենք, եւ դիմացինը իրեն սխալ բան մը ըսաւ։ Okay, պարզապէս դուն պէտք է իրեն ժպտաս եւ reaction չընես եւ անցնիս։ Okay, երբ որ մենք այդ հանգրուանին հասնենք, ըսել է, որ բաւական այլեւս emotional mastery հասած ենք։ Okay։ Նայիրին ալ միացաւ մեզի, բարի իրիկուն, Նայիրի։ Հիմա ճիշդ քու նիւթդ կ'ընէինք կոր, մէկ հատ նորէն կրկնեմ, մտիկ ըրէ։ Ուրեմն, ըսինք, որ անցեալ անգամ, եթէ մէկը գէշ բան մը ըսէ, սխալ բան մը ըսէ, եւ մենք ջղայնանանք, ատիկա շատ գէշ է մեզի համար, որովհետեւ մենք մեր frequency-ն կը կորսնցնենք կոր, կը ջղայնանանք կոր, մեր հանդարտութիւնը կը կորսնցնենք կոր այդ դիմացի անձին համար։ Okay։ Ուրեմն, թերեւս սկիզբի պարագաներուն, սկիզբի հանգրուանին մենք կը ձեւացնենք, որ չի ջղայնացանք, եւ Նայիրի, մէկ վայրկեան, հա, կ'ուզես գոցեմ վիդեոդ։ Ոչ։ Okay։ Ուրեմն, սկիզբի հանգրուանին թերեւս, բարի իրիկուն, ձեւացնենք, որ չենք ջղայնանար կոր, բայց իրականութեան մէջ մենք մէջէն կը ջղայնանանք կոր, բայց պիտի հասնենք այդ հանգրուանին, որ իսկապէս պիտի չջղայնանանք, քանի որ մենք մեզմէ վստահ ենք, այսինքն դուն գիտես, որ դուն լաւ մէկն ես, սխալ չըրիր, ասանկ անանկ, ուրեմն ինչ որ քեզի դիմացինդ ըսէ, որպէսզի դուն նեղանաս, դուն պէտք է իրեն ժպտաս եւ անցնիս։ Կարծես թէ ինքը բան մը չըսաւ, որովհետեւ պէտք չէ ձգենք, որ մեր կեանքի դիմացի պարագաները, անձերը, մարդիկը, չգիտնամ, պարագաները մեր վրայ ազդեն։ Մենք ինքնավստահ ենք եւ այդպէս կը շարունակենք։ Հիմա, երրորդ կէտը, մեր կեանքի մէջը մենք շատ բաներու կառչած կ'ըլլանք։ Այսինքն, սովորութիւններ, օրինակ։ Ասինչ, ասինչ բանը պէտք է ընենք, եթէ ոչ օրերնիս չսկսիր։ Ասինչ ապրանքները պէտք է պահենք, որովհետեւ աս անձէն, աս պարագայէն, աս տունէն, աս ինչ գիտնամ ինչէն յիշատակ է։ Ուրիշ ինչ բաներ կան, սովորութիւններ, ապրանքներ, գործ, ասենք թէ մէկու մը գործը, օքէյ, բաներ կ'ըլլայ, որ որոնց մենք կառչած կը մնանք։ Ուրեմն այդ բաները, որ այլեւս մեզի չեն օգուտ տար, օքէյ, վնաս կու տան։ Ուրեմն միայն երբ որ մենք այդ հին կառչած, մեր կառչած բաներէն ձերբազատուինք, այն ատեն է, որ նոր բաները պիտի սկսին գալ մեր կեանքի մէջ։ Օքէյ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Օրինակի համար, եթէ ես խումբ մը ընկերուհիներ ունիմ, ինչ գիտնամ, հինգ հոգի ընկերուհիներ ունիմ, եւ այդ բարեկամուհիներս շատ լաւ մարդիկ են, ամէն օր կը տեսնուինք, սուրճ կը խմենք, բայց իմ կեանքիս մէջը բան մը չեն աւելցներ որ, պարզապէս ժամանակս ես իրենց կը տրամադրեմ որ, նոր անձեր ծանօթանալու եւ նոր ընկերներ շինելու փաստօրէն առիթը չունիմ, որովհետեւ արդէն ժամանակը չունիմ։ Այդ վայրկեանը, որ ես այդ անձերէն հեռանամ, ինքնաբերաբար կեանքը իմ առջեւս նոր բարեկամուհիներ պիտի հանէ, եւ ես, ասենք թէ, անոնցմէ պիտի սորվիմ։ Օքէյ, անշուշտ ես քիչ մը ծայրայեղ օրինակ տուի։ Նոյնն ալ ամէն ինչի հետ կապ ունի։ Օրինակ, ինքնաշարժս, եթէ հին ինքնաշարժս չի ծախեմ, նորը չեմ կրնար գնել։ Ասենք թէ հին կահ-կարասի ունիմ տունը։ Եթէ հինը մէկու մը չտամ, չթափեմ, նորը պիտի չի կրնամ գնել, որովհետեւ տեղ պիտի չունենամ դնելու։ Օքէյ, ամէն ինչն ալ նոյնն է։ Հին սովորութենէս եթէ չի ձերբազատիմ, նոր սովորութիւնները պիտի չի գան։ Նոյնն ալ մեր հաւատացած իրականութիւններուն մասին կրնայ, այսինքն, կապ ունենալ։ Այսինքն, եթէ ես հաւատամ, որ, ինչ գիտնամ, դժբախտ եմ, շատեր կայ կ'ըսեն ասիկա, լաւ է, միտքս եկաւ, կ'ըսեն, «Է, ես դժբախտ եմ, ինծի պիտի չելլէ, ասենք թէ, այս մրցանակը։ Ես դժբախտ եմ, չգիտնամ, լաւ մէկուն պիտի չծանօթանամ, ես դժբախտ եմ, լաւ գործ պիտի չգտնեմ»։ Ես կ'ըսեմ յաճախ, որ եթէ այնքան ատեն, որ դուն կ'ըսես, որ դուն դժբախտ ես, այդ սխալ հաւատացած նիւթդ կայ, տեղը ճիշդը պիտի չի գայ։ Ինչ որ կ'ըսես, որ անի պիտի ըլլայ։ Օքէյ, յստակ է։ Ուրեմն դուք կը որոշէք, եթէ բախտաւոր էք եւ դժբախտ էք։ Եւ ասոր իբր օրինակ, օր մը աս կիներու հաւաքոյթներուն էի, որ ես բնաւ չեմ սիրեր, եւ գիտէք, լօ կը քաշեն։ Ուրեմն լօեր ծախած էին եւ սեղանիս վրայ երկու տիկիններ կային, անոնք ալ ահագին լօեր առած են, թուղթեր։ Եւ սկսան քաշել, մէկ, երկու, երեք, իրենց չելաւ, ասոնք իրար նայեցան, ըսին, որ «Ամա, ինչո՞ւ այսօր չելլեր որ մեզի», շատ, ասանկ, նեղացած, զարմացած, եւ քանի որ իրենք այդ համոզումը ունին, որ արդէն պիտի ելլէ իրենց, արդէն սկսաւ իրենց ելլել, մէկ հատ չէ, մի քանի հատ։ Օքէյ։ Անդին խումբ մը տիկիններ կային, որոնց կը ճանչնամ, եւ իրենք ալ միշտ ինքզինքնին դժբախտ կը զգան։ Ատոնց սեղանը լման մէկու մը բան մը չելաւ։ Օքէյ։ Այսինքն, այդ օրը ատչափ լօ կար, որ թերեւս ամէն մարդու կրնար մէկ հատ ելլել, բայց այդ դժբախտ տիկիններու սեղանին, որ իրենք դժբախտ կը զգան անշուշտ, ոչ մէկ լօ չելաւ։ Օքէյ։ Ուրեմն, ասոր կ'ըսենք որ letting go։ Մէկ վայրկեան։ Այո, letting go։ Այսինքն, պիտի ձերբազատուիս սխալ համոզումներէ, սխալ ապրանքներէ, սխալ տեղերէ, սխալ գործերէ, սխալ անձերէ, որպէսզի տեղը ճիշդը գայ, նորը գայ։ Հիմա, չորրորդ, եղունգ ունիս գլուխդ քերէ։ Ատիկա է։ Այսինքն, ձեր կեանքին մէջ Բնաւ մէկու մը մի վստահիք։ Ասենք թէ մարզանք պիտի ընէք, կը սպասէք որ դրացին ձեզի հետ առտուները քալէ եւ դրացին չի քալեր կոր, կեանքերնուդ մէջ պիտի չի քալէք։ Դուք ձեզի ձեր վրայ պիտի վստահիք եւ առանձինը պիտի որոշէք եւ պիտի սկսիք ձեր մարզանքին։ Բան մը կայ որ կ'ուզես կոր ընել եւ չըլլար կոր, կը սպասես կոր որ ասինչը կամ անինչը քեզի ցուցմունք տայ, ատանցը թերեւս ուշանայ, ժամանակ չունենայ, չի կարողանայ քեզի օգնել, դուն պիտի բանաս YouTube-ը, պիտի սորվիս եւ պիտի ընես։ Կամ ըսենք թէ պէտք եղած անձին պիտի վճարես, որ քեզի համար ընէ։ Okay, ուրեմն եղունգ ունիս, գլուխդ քերէ։ Հինգերորդը շատ կարեւոր է։ Մենք մեր կեանքի մէջը միշտ վախ ունենք ամէն ինչէ, որ, չգիտնամ, թերեւս չյաջողիմ, թերեւս աս ճաշը ընեմ լաւ չելլէ, թերեւս օթօ քշեմ նէ արկած պիտի պատահի։ Okay, վախը։ Ուրեմն, ատ վայրկեան որ վախը մէկ կողմ կը դնենք եւ վախին հակառակը, օրինակ, վստահութիւնը կ'ունենանք, որ ամէն ինչ պիտի հեզասահ ընթանայ, ատ վայրկեան արդէն ամէն մեր հարցերը լուծուած կ'ըլլան։ Օրինակի համար, ինծի շատ կը պատահի, որ ըսենք թէ մէկ օրուան մէջը շատ-շատ ընելիքներ ունիմ։ Եւ եթէ մտածեմ տրամաբանականօրէն, կը զգամ, որ, չգիտեմ, ժամերը պիտի չի բաւեն, որ ատ ամէնը ընեմ։ Յետոյ կը սկսիմ ինքզինքս վստահեցնելու, որ աս պարագային մէջ ես շատ եղած եմ եւ ամէն անգամ ալ հասած եմ ամէն ընելիքներս ընելու եւ միտքէս կը հանեմ, որ պիտի չի հասնիմ, պիտի չի հասնիմ։ Եւ իրական ալ յաջորդ օրը կ'ըլլայ, որ ամէն միտքս դրածները կ'ընեմ կոր եւ կը հասնիմ կոր ժամանակով, տրամադրուելով եւ ամէն ինչ կը լուծուի կոր։ Okay։ Ուրեմն, ասոնք հինգ կէտեր էին, որ մեզի կը ցուցնեն, որ մենք հոս, universe-ի մէջ, կեանքի մէջը զոհեր չենք, ասանկ խամաճիկներ չենք, պարզապէս խամաճիկներ չենք, այլ մենք ենք, որ մեր կեանքին ճամբան կը գծենք եւ սկզբունքով մեր կեանքը մեր ուզածին պէս պէտք է ըլլայ։ Ձեզի աւելի ապուշ օրինակ մը տամ։ Եթէ մէկը սկիզբէն կը որոշէ, որ օրինակի համար ես, չգիտնամ, կապոյտ աչքերով տղու մը հետ պիտի ամուսնանամ, okay։ Եւ կասկած ունի՞ք, որ այդ անձը կապոյտ աչքերով մէկու մը հետ պիտի չի ամուսնանայ։ Ոչ, պիտի ընէ չընէ, այդ անձը պիտի գտնէ եւ ատոր հետ պիտի ամուսնանայ։ Ըրիր դուն, տեսար, անանկ որոշած էիր։ Պզտիկ էի նէ, կ'երազէի, որ կապոյտ աչքով մէկը առնեմ։ Բախտէս կապոյտ աչքով առի։ Ատիկա կ'ըսենք կոր ուրեմն, որ բախտ չէ, քանի որ դուն անանկ որոշեցիր, այդպէս պատահեցաւ։ Okay։ Նոյնն է ամէն ինչի հետ։ Այո, շատ ճիշդ է։ Այո, ամէնը ճիշդ են, եթէ լաւ մտածէք։ Լաւ, առանց ժամանակ անցնելու, անցնենք միւս նիւթին։ Ուրեմն, մենք հիմա ճամբան ենք արթննալուն։ Անցեալները շատ խօսեցանք արթննալու մասին։ Հիմա, ուրտեղէն պիտի գիտնաք, որ սկսաք քալել ճիշդ ճամբայէն եւ ճիշդ ճամբուն վրան էք, Աստուած ձեզի միշտ նշաններ կու տայ։ Okay։ Եթէ դուք կ'ուզէք կոր նշաններ, կրնաք պահանջել նշաններ եւ անպայման առջեւնիդ կ'ելլէ։ Ուրեմն, բայց եթէ չի պահանջեցիք նշաններ եւ ձեր առջեւը ելան, ի՞նչ են այդ նշանները։ Առաջին հերթին կրնանք ըսել, որ եթէ կը զգաք կոր, որ ձեր կեանքը լման իրար կ'անցնի կոր։ Օրինակի համար, մէկը գործ ունէր, իրեն գործէն կը վռնտեն, միւսը տունէն կը վռնտեն, օրինակի համար, միւսը մէկը divorce կ'ըլլայ, զանազան բաներ, եթէ կը զգաք կոր, որ ձեր կեանքը տակն ու վրայ կ'ըլլայ կոր, ըսել է, որ տակն ու վրայ կ'ըլլայ կոր, որ հինը փշրուի, քանդուի, տեղը նորը գայ։ Ուրեմն դուք պիտի չի նեղանաք, պիտի չըսէք, որ կեանքս վերջացաւ։ Ինչ պիտի ընեմ հիմա, իրար անցնիլ չի կայ, ասիկա պարզապէս սկիզբն է նոր կեանքին։ Օրինակ, անցեալները մտիկ կ'ընէի, որ YouTube-ի վրայ շատ հանրածանօթ մէկը Ամերիկայի մէջ, հիմա անունը պիտի չյիշեմ, հիմա թերեւս, ինչ գիտնամ, 70 տարեկան է կամ 65, 40 տարեկան էր, իր տարիներու կինը իրեն կը ձգէ։ Մարդը իրար կ'անցնի, որ ինչ եղաւ, այսինքն, մենք 20 տարի է միասին ենք, ինչպէս հիմա նոր մէկու մը պիտի ծանօթանամ, ինչ գիտնամ ինչ, ամէն կեանքը կը քանդուի, գործը կը քանդուի, որտեւ կնոջ divorce կ'ըլլայ, որ պիտի տայ բաժին մը, ինչ ընեմ, մի քանի տարի վերջ ուրիշ մէկու մը կը ծանօթանայ արդէն, որ իր կնոջմէն շատ աւելի լաւ է, եւ իր կը սկսի այդ coaching-ին business-ը, եւ հիմա շատ, շատ, շատ լաւ է։ Ուրեմն, ինչ որ կը քանդուի որ ձեր կեանքի մէջ, պատճառն է, որ նոր բաները սկսին գալ։ Ուրեմն, ասիկա նշանները մէկն է, որ ձեր կեանքը կը փոխուի որ դէպի լաւ։ Յաջորդ կէտը, ասիկա ինձ հետ շատ, շատ կը պատահի, պատահած է եւ կը պատահի դեռ, դեռ չէ լաւ, որտեւ cycle են։ Ուրեմն, նոյն հարցը յաճախ կը կրկնուի։ Okay։ Կրնամ ձեզի պարապ օրինակ մը տալ։ Ըսենք թէ մէկը օթօ կը գնէ եւ օթոն լաւ չ'ըլլար։ Շուտ կ'աւրուի, չգիտնամ, միշտ maintenance կ'ուզէ, կը ծախէ այդ օթոն, յաջորդ օթոն կը գնէ, նոյն պրոբլեմները, յաջորդ օթոն կը գնէ, նոյն պրոբլեմները։ Հիմա շատ պարզ օրինակ մը տուի, բայց ամէն մարդու կեանքի մէջ վստահ տեղ մը կայ, որ բան մը, նոյն բանը յաճախ կը կրկնուի որ։ Կրնայ ըլլալ, չգիտնամ, առողջապահական, կրնայ ըլլալ ատեններ, աղջիկներ կայ, որ, օրինակ, տղոց կը ծանօթանան, բայց ամենանոյն պրոբլեմին կը տառապին։ Կ'ըլլայ, որ պատճառը իրենք իրենց մէջ բան մը կայ պէտք է փոխեն, որ այդպիսի անձերու չհանդիպին։ Մարդիկ կայ, որ, օրինակ, գործի կը սկսին, բայց դժգոհ կ'ըլլան։ Okay։ Ուրեմն, ըսել է, որ դաս մը կայ, որ պէտք է մենք սորվինք, որ այդ cycle-էն դուրս ելենք։ Երբ որ մենք այդ դասը սորվինք, հասկնանք, ինչու համար ամէն անգամ, օրինակ, աս ցախաւեր անձերը առջեւս կ'ելլեն որ։ Թերեւս մէկը, օրինակ, բարեկամուհի մը ունի եւ այդ բարեկամուհին շատ նախանձոտ է, օրինակ։ Կը հեռանայ այդ բարեկամուհիէն, ուրիշ բարեկամուհի, նոյն պրոբլեմը, նոյն պրոբլեմը, նոյն պրոբլեմը, մինչեւ որ դուք գիտնաք, որ ինչու համար ասի կը պատահի որ։ Թերեւս ձեր մէջը տեղ մը բան մը կայ, որ դուք, ինչ գիտնամ, այնպէս կը ձեւացնէք որ, որ դուք շատ լաւ էք եւ դիմացինները կ'ուզեն որ նախանձիլ կամ անգիտակցաբար կը նախանձին որ։ Okay, տարբեր տեսակ օրինակներ կու տամ որ, որ հասկնալի ըլլայ։ Թերեւս առողջապահական օրինակ, մէկը որ, ինչ գիտնամ, գրիպ կ'ըլլայ որ, կ'աղէկնայ, նորէն գրիպ կ'ըլլայ, կ'աղէկնայ, նորէն կ'ըլլայ, մինչեւ որ դուն չգիտնաս որ ինչու գրիպ կ'ըլլաս որ, յաճախ պիտի ըլլաս գրիպ։ Okay։ Յստակ է։ Ուրեմն, երրորդ նշանը, կը զգաք որ, որ լաւ բան մը կայ պիտի ըլլայ, բայց չ'ըլլար որ տակաւին։ Ճամբան է, գիտէք որ ճամբան է, բայց միշտ պատճառ մը կայ որ կը յետաձգէ որ ատի, բան մը կայ կը յետաձգուի որ, կը յետաձգուի որ, դուք պէտք է որ սթրես չընէք ատոր համար, այլ պէտք է վստահիք Աստուծոյ վրայ եւ ըսէք որ երբ որ ճիշդ առիթը ըլլայ, ատ իմ ուզածս պիտի ըլլայ։ Okay, պարզապէս letting go։ Ձգեցէք եւ վստահ որ օրը պիտի գայ, ժամը պիտի գայ եւ ամէն ինչ իր կարգին պիտի ըլլայ։ Չորրորդը, եթէ կը զգաք որ ձեր առօրեային մէջը շատ կը յոգնիք որ առանց պատճառի, ձեր էներգիները կը պարպուին որ, ատի ըսել է որ դուք տեղ մը կը բարձրանաք որ, եւ այդ բարձրացումը ձեզմէ էներգի կը խլէ։ Okay։ Ուրեմն յոգնած զգաք, եթէ շատ, առանց պատճառի, առանց, ըսենք թէ, տունը մաքրութիւն ընելու կամ ճամբան շուկաները ըլլալու, ըսել է որ դուք տեղ մը կը բարձրանաք որ։ Ուրիշ չորրորդը, եթէ ստիպուած դուք գաղափարէ մը կը ձերբազատուիք, այսինքն, բան մը կը պատահի որ դուք այլեւս ստիպուած էք միտքերնիդ փոխելու, ըսել է որ Աստուած անանկ մը այնպիսի պարագաներ ձեր առջեւը կը բերէ կոր որ դուք այդ մտածումէն, հասկացողութենէն ձերբազատուիք, որպէսզի նոյնը գայ, որ նորը գայ տեղը։ Okay, յստակ է։ Ի՞նչ օրինակ կրնանք տալ։ Օրինակի համար կրնանք ըսել որ, նորէն շատ material օրինակ մը տամ։ Ինչ որ կը փայլի կոր ոսկի է, okay։ Օր մըն ալ փայլուն բան մը կը գտնէք եւ ոսկի չ'ըլլար։ Այն ժամանակ կը գիտնաք որ չէ, հիմա կայ որ stainless ալ կը ծախուի, որ ոսկեգոյն է։ Okay, ուրեմն մինչեւ որ ձեր այդ գաղափարը չփոխէք, տեղը նորը պիտի չգայ։ Կենդանիներու հետ օրինակ մը տամ։ Ուրեմն, մարդիկ կայ որ շուներէն կը քանին, կատուներէն կը քանին։ Okay, կ'ըսեն որ, օրինակ, շուները աղտոտ են, ասանկ է, անանկ է։ Մինչեւ որ իրենց միտքէն չհանեն որ շուները աղտոտ կ'ըլլան, իրենք պիտի չի ծանօթանան, պիտի չունենան, օրինակի համար, շուն մը, կենդանի մը, եւ ատոր սէրը վայելեն, ըսենք։ Okay։ Չեմ գիտեր լաւ օրինակ եմ։ Ուրեմն, հիմա ըսինք որ այս նշանները մեզի ցոյց կու տան որ մենք կը բարձրանանք կոր։ Okay։ Կու գայ կոր, ճամբան է։ Որո՞նք են այդ նշանները, որ մեզի պիտի ցուցնեն որ արդէն հասանք, շատ աւելի մօտեցանք։ Երբ որ շատ մեծ անորոշութեան մէջ կ'ապրիք, բանէ մը վստահ չէք, իրարանցումի մէջ է, իրարանցումի մէջ էք, եւ դուք շատ կը փոխուիք կոր։ Օրինակի համար, հոգեպէս, արտաքնապէս նոյնը չէք այլեւս։ Այդ վայրկեան կը գիտնաք որ դուք փոխուեցաք եւ յաջորդ հանգրուանին պատրաստ էք։ Օրինակի համար, ես անցեալները համը պատահեցաւ, նկատեցի որ առաջ շատ աւելի տարբեր ժամանցներ ունէի, որոնք հիմա այլեւս ինծի համար անծանօթ կը թուին։ Օրինակի համար, գիտնամ, գծագրութիւն կը սիրէի առաջ։ Հիմա այլեւս գծագրութիւնը շատ հեռու եղաւ։ Նախ անշուշտ ժամանակ չկայ, վերջը կարծես թէ հոգեպէս ատոր ժամանակ չկայ, այսինքն հիմա կ'ուզեմ զբաղիլ ուրիշ նիւթերով, ուրիշ գիրքերով։ Ուրեմն, նոյնպէս կրնանք ըսել, որ բան մը որ կ'ընէիք ժամանակին, հիմա այլեւս ձեզի չի հետաքրքրեր, կամ գործ մը որ կ'աշխատէիք, այլեւս այդ գործը չէք ուզեր աշխատիլ եւ կ'ուզէք ուրիշ գործ մը աշխատիլ։ Ժամանց մը, կամ մարդիկ։ Մէկ հատ ես հարցում ունիմ։ Այո։ Հրամէ։ Հարցում ունիմ։ Լաւ, եթէ ես, օրինակի համար, 4 տարի 7 ամիս է կը փորձեմ որ ինքզինքս փոխել։ 4 տարի 4 ամիսս է։ Բայց հիմա 2 տարի է, ժամանակ չունիմ իմ սիրած բաներս ընելու, մանաւանդ աս 1 տարին։ Ատիկա ինձ ետեւ կը տանի կամ նոյն տեղը կը մնամ։ Ես կ'ըսեմ առջեւ տարաւ, որովհետեւ դուն, երբ դժուարութիւններու մէջ ես, արդէն ինչչափ, որչափ բաներ սորվեցար, որ դուն, երբ որ, Այո, audiobooks-երով, այ, Չէ, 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 բայց ատոնց ժամանակը չունիմ, Անի։ Audiobook-ի մասին չեմ ըսեր, որ քու իրական կեանքիդ մէջ, քու տեսածներէդ, ապրածներէդ, որչափ բան սորվեցար, որ մէկը, որ այդ դժուարութիւնները չունի, չի սորվեցաւ, չէ՞։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Օրինակի համար, բայց հարցումս, ոչ, ոչ, հարցումս որ հիմա ժամանակը չունիմ աս, որ ինչ որ կը սիրէի ընել, այսինքն դուն ըսիր գծագրութիւն, ասի, անի, ասոնք ինծի աւելի լաւ կ'ընեն, աւելի առջեւ կը տանին։ Դուն կը կարծես կոր, որ audiobook-երը քեզի առջեւ պիտի տանին։ Okay, բայց քու ապրածդ քեզի թերեւս 25 անգամ աւելի առջեւ տարաւ, բայց դուն չես անդրադառնար, որ չանդրադարձար։ Փաստ, որ հիմա այդ հարցումը կը հարցնես կոր։ Okay, թերեւս քու տեսածդ, թերեւս չէ, քու տեսածդ ուրիշը չի տեսաւ։ Ուրեմն դուն մեզմէ որչափ աւելի բաներ սորվեցար քու դժուարութիւններուդ ընդմէջէն։ Okay, հիմա հասկցայ։ Աս ալ ուրիշ տեսակ դաս մըն է, այսինքն, աս ալ Թերեւս ամենակարեւոր դասն է։ Այդ վայրկեան, որ դուն ըսես, որ հիմա հասկցայ ինչու համար աս բաները պատահեցան իմ կեանքիս մէջ, այդ ժամանակ դասերը կը դադրին եւ ուրիշ հանգրուան կը սկսիս։ Ուրեմն գաղտնիքը հասկնալու մէջն է, փորձէ հասկնալ, ինչու ասի եղաւ ինծի, ինչու ասի եղաւ ասոր։ Okay, որպեսզի ամէն մարդ այդ հանգրուանէն ելլէ եւ ուրիշ լաւ հանգրուանը սկսիք։ Երբ որ կը զգաք, որ որոշ մարդիկ ձեր կեանքէն կ'ելլեն կոր, կամ որոշ պարագաները կը ձգեն կ'երթան կոր, ըսել է, որ տեղ կը բանան կոր, քիչ առաջ ըսինք ասոր մասին, որ յաջորդը դիւրին գայ։ Եւ երկու կէտ կայ դեռ, երբ որ կը զգաք, որ պէտք է ամէն ինչ կոկիկ ընելու, մաքրելու, հաւաքելու, շտկելու, ատի ըսել է, որ դուք տեղ կը բանաք կոր, որ նոր բաներ գան ձեզի, նոր զգացումներ, նոր ապրումներ, նոր գաղափարներ, ատի նշան է, որ դուք պատրաստ էք այլեւս նորին։ Եւ հինգերորդը նորէն քիչ առաջ ըսինք, երբ որ նոր frequency-ներ կու գան կոր, դուք շատ յոգնած կը զգաք։ Okay, երբ որ յոգնութիւն կը զգաք կոր, ըսել է, որ անշուշտ առանց պատճառի, առանց վազելու, առանց քալելու, առանց մարզանքի, ըսել է, որ նոր frequency-ներ կու գան կոր։ Հիմա, անցեալ անգամ ասոր մասին խօսեցանք, բայց նորէն պիտի կրկնենք։ Մեր իրականութիւնը, որ կ'ապրինք կոր, մենք կը կարծենք, որ ասի կեանքն է, բայց ինչպէս մենք կ'երազենք գիշերը, երբ որ քնանանք, կրնայ ըլլալ, որ մենք Աստուծոյ երազն ենք։ Կը մտածէ՞ք ասոր մասին։ Ինչպէս մեր երազի մէջը մարդիկ կ'ըլլան, մենք կ'ըլլանք, բաներ կ'ընենք կոր, թերեւս մենք ալ Աստուծոյ երազն ենք։ Okay։ Կամ մենք կ'ապրինք կոր game-ի մը մէջ, video game-ի մը մէջ։ Okay, այսինքն Matrix ֆիլմը տեսած էք, չէ՞։ Եթէ տեսած էք։ Ուրեմն երեւակայեցէք, որ մենք Matrix-ի մէջ ենք։ Okay, մեր կեանքը այդպէս է։ Ուրեմն քու կեանքդ հիմա ինչպէս որ է, անցեալ անգամ ըսինք, կ'արտացոլացնէ ինչ որ դուն զգացած ես եւ մտածած ես քու մասիդ։ Okay։ Ասի մէկ։ Երկու, անցեալ անգամ ըսինք, ամէն ինչ frequency է։ Երբ որ ձեր frequency-ն ուրախութիւն է, ձեր կեանքի մէջ ուրախ բաներ կ'ըլլան միշտ։ Երբ որ ձեր frequency-ն միշտ տխրութիւն է, դժգոհութիւն է, գանգատ է, միշտ գանգատ, միշտ դժգոհութիւն պիտի գայ։ Սէր է եթէ ձեր frequency-ն, միշտ ձեր շուրջը սիրող անձեր պիտի ըլլան։ Երբ որ վախ է, միշտ վախնալիք դրութիւններ պիտի ըլլան։ Okay։ Հիմա պիտի վերջացնենք այսօրուան մեր դասը։ Յաջորդ անգամ աս կէտէն կը շարունակենք։